नमस्कार, प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांक तुमकां येवकार. पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. 40 मतदारसंघांनी 215 उमेदवार. निमणे दिसा 9 उमेदवारांनी अर्ज घेतले फाटी. काणकोणच्यान दया पागी, कुडचडेच्यान परेश भेंडे, म्हापशेच्यान आर्मीन ब्रागांज फाटी. अजूनय प्रचारांतल्यान फाटी सरचे म्हूण बंडखोरांचें चल्लां बाबा पुता. 13 मतदारसंघांनी स्ट्रेट फायट, 27 मतदारसंघांनी तिरंगी लढतीचें चित्र. 12 मतदारसंघांनी बंडखोर निकाल बदलपाची लक्षणां. बंडखोरी चड काँग्रेसीक बादपाची शक्यताय. फाटलीं 10-12 वर्सां काम करून कामार फिक्स करूंक नाशिल्ल्यान वास्को सड्यावेल्या गणेश बेंझो प्लास्टराचे कामगार संपार. कामगार म्हणटात फॅक्टरींत कामगारांक कसलीच सुरक्षा ना. आनी खेळा मळार गोंय पंगडाची सुबैया ट्रॉफी क्रिकेट सर्ती खातीर नेटान तयारी. बेंगळुरांत जावपा आशिल्ली सर्त जिखपाची प्रशिक्षक विवेक कोळंबकाराची मोख. शादाब जगात यांनी सगून कामती कडच्यान बऱ्या खेळाची आस. आतां खबरो विस्तारान. 40 मतदारसंघांनी 215 उमेदवार वेंचणुकेंत आसात. तातूंत 206 दादले जाल्यार 9 बायलो आसात. वास्को सगळ्यांत चड 11 उमेदवार आसात. बिरेस्तारा निमण्या दिसा 9 जाणांनी उमेदवारी फाटीं घेतली. फाटीं सरप्यां मदीं काणकोणच्यान दया पागी, कुडचडेच्यान परेश भेंडे, म्हापशेंचो आर्मीन ब्रागांज आनी साखळेच्यान खेमलो सावंत अशे कांय फुडारी आसात. काँग्रेसी आड 9 जाल्यार भाजपा आड 1 बंडखोर फाटीं सरनासतना रावल्यात. तो आयज हांवें म्हाजो विड्रॉ केलो आनी विड्रॉ केलो आनी हांवें म्हाजो सपोर्ट आहा तो बी जे पीच्या कॅन्डिडेटाक म्हाजो सपोर्ट हांवें दिलो. कारण जर गोंयांत बी जे पीचें राज्य येयल्यार एक म्हणटा तो गोवा म्हणटा तो एक सुखी आनी म्हणटा तो बरो हेतून चलतलो. कारण जे काँग्रेसच्या जे राज्यान आतां जें कितें चल्लां तितून सगळो भ्रश्टाचार जाल्लो आसा आनी हो भ्रश्टाचार जर मुक्त करतलो आनी लोकां मेरेन तर बरें प्रशासन दिवंक जाय जाल्यार भाजपूच सरकार दितलें अशें म्हाका तरी कळ्ळें म्हणून हांवें विड्रॉ म्हाजो सपोर्ट आनी विड्रॉ केला. पूण अशें दिसून आयलें फाटले 3-4 दिसांनी की खूब लेट जाल्लो आसा आनी उरलेल्या 15 दिसान आमी ही फूल कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सी कवर अप करपाक शकनात आमगेले इश्यूज घेवन. अजून पर्यंत कोणाक सपोर्ट करपाचो कसलोच निर्णय घेवना आनी my personal opinion, I will be neutral in this election. I will not participate in this election. After scrutiny and withdrawal, the final tally of the total candidates who are in fray for 40 assembly constituencies spread all over Goa is 215. आज निमाणे हे जाले उपरांत 215 कॅन्डिडेट्स सद्या इलेक्शनच्या हातून उरल्यात. तातूंतले 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी फक्त 2 कॅन्डिडेट आसात. हय, ती म्हणजे कुडचडे, मडकय, पर्यें आनी साखळी. हे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी फक्त 2च आसा आनी हायेस्ट कॅन्डिडेट्स आसा ते 11 वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी 11. सालिगांव ताजे फाटल्यान पेडणे आसा 9 ना, सालिगांव 10 आसा. सालिगांव 10. मागीर फातोर्डा, फातोर्डा 8, फातोर्डा 8 आनी आनी कुंकळी 8 8 9, पेडणे 9, सालिगांव 10 ना, पेडणे 9, सालिगांव 10, मागीर सांताक्रूज 8. स्क्रुटिनी जावन जे भायर पडलेले ताजे उपरांत आज विड्रॉवल केलां ते फक्त 40 कॅन्डिडेटांनी विड्रॉ केलां, ओन्ली 40. हय. Out of 317, 40 are withdrawn, 62 are rejected, contesting against 215. Yeah. Contesting 215. Rejected and eliminated. Both. Okay. Of which 209, 206 are male, 6 are female. 215 में 206 male. 206 male. 9 female. 9 female, yeah. 9 female. Okay. Wait, one minute, I'll give complete structure to you people. Yes. Don't worry. I'm telling to you, out of 9, 6 from North Goa, 3 from South Goa. 40तले 13 मतदारसंघांनी काँग्रेस, राष्ट्रवादी आनी भाजपा मगो युतीमदीं स्ट्रेट फायट जातली. 27 मतदारसंघांनी अपक्ष वा तृणमूल काँग्रेसीचे उमेदवार काँग्रेस, राष्ट्रवादी आनी भाजपा मगो युतीचे उमेदवारां सामकार आशिल्ल्यान तिरंगी लढतीचें चित्र आसा. बंडखोरांच्या रागार फुगार अशेंच उरलें जाल्यार 12 मतदारसंघांनी बंडखोर निकाल बदलूंक शकतात अशें चित्र सध्या तरी दिसता. Mandrem total 6, Congress NCP Dayanand Sopte, BJP MGP Laxmikant Parsekar, TMC Sameer Salgaonkar. Pedne 9, Congress NCP Babu Asgaonkar, BJP MGP Rajendra Arlekar. Bicholim total 4, Congress NCP Rajesh Patnekar, BJP MGP Manohar Shirodkar, independent Naresh Sawal. Thivim total 5, Congress NCP Nilkanth Halarnkar, BJP MGP Kiran Kandolkar. Mapusa total 3, Congress NCP Ashish Shirodkar, BJP MGP Francisco D'Souza. Siolim total 6, Congress NCP Uday Palyekar, BJP MGP Dayanand Mandrekar. Saligao total 10, Congress NCP Suresh Parulekar, BJP MGP Dilip Parulekar, independent Tulio D'Souza. Calangute total 4, Congress NCP Agnelo Fernandes, BJP MGP Michael Lobo. Porvorim 5, Congress NCP Fermina Khaunte, BJP MGP Govind Parvatkar, independent Rohan Khaunte. Aldona total 5, Congress NCP Dayanand Narvekar, BJP MGP Glenn Tiklo, TMC Dr. Wilfred D'Souza. Panaji, Congress NCP Yatin Parekh, BJP MGP Manohar Parrikar. Taleigao, Congress NCP Jennifer Monserrate, BJP MGP Dattaprasad Naik. Santacruz, Congress NCP Babush Monserrate, BJP MGP Dinar Tarkar. Sant Andre, Congress NCP Francisco Silveira, BJP MGP Vishnu Surya Wagh. Kumbharzue, Congress NCP Pandurang Madkaikar, independent Nirmala Sawant. Canacona total 3, Congress NCP Isidore Fernandes, BJP MGP Ramesh Tawadkar and TMC Sapnesh Desai. Mayem total 5, Congress NCP Rudresh Chodankar, BJP MGP Anant Shet, independent Praveen Zatiye. Sanquelim total 2, Congress NCP Pratap Gawas, BJP MGP Dr. Pramod Sawant. Pariem total 2, Congress NCP Pratap Singh Rane, BJP MGP Vishwajit K Rane. Valpoi total 5, Congress NCP Vishwajit Rane, BJP MGP Satya Vijay Naik, independent Bandu Desai. Priol total 5, Congress NCP Dhaku Madkaikar, BJP MGP Deepak Dhavalikar, independent Govind Gaude. Ponda 7, Congress NCP Ravi Naik, BJP MGP Lau Mamledar, UGDP Gitesh Naik. Shiroda total 5, Congress NCP Subhash Shirodkar, BJP MGP Mahadev Naik, independent Vishwas Prabhudesai. Madkai total 2, Congress NCP Ritesh Naik, BJP MGP Sudin Dhavalikar. Mormugao, Congress NCP Sankalp Amonkar, BJP MGP Milind Naik, independent Nazir Khan. Vasco, Congress NCP Jose Philip D'Souza, BJP MGP Carlos Almeida, independent Carl Vaz. Dabolim, Congress NCP Mauvin Godinho, BJP MGP Premanand Nanoskar, TMC Pratap Mardolkar. Curtorim, Congress NCP Caetano Xavier, BJP MGP Mathani Saldanha, UGDP GVP Ramakant Borkar. Nuvem total 6, Congress NCP Alexio Sequeira, BJP MGP Prabhakar Gawde, GVP Mickey Pacheco. Curtorim 5, Congress NCP Alexio Reginaldo, independent Dominic Gaonkar, UGDP Conceicao Dias. Fatorda 8, Congress NCP MK Sheikh, BJP MGP Damu Naik, independent Vijay Sardesai. Madgaon total 5, Congress NCP Digambar Kamat, BJP MGP Rupesh Mahatme, TMC Savio Coutinho. Benaulim 7, Congress NCP Valanka Alemao, GVP Caetano D'Silva, TMC John Fernandes. Navelim 5, Congress NCP Churchill Alemao, independent Avertano Furtado, JDU Jose Paul Coutinho. Cuncolim 8, Congress NCP Joki Alemao, GVP Subhash Naik, TMC Rani Fernandez. Veli 4, Congress NCP Philip Neri Rodrigues, Independent Benjamin De Silva and JDU Michael Benny DeCosta. Kepe 5, Congress NCP Babu Kavlekar, BJP MGP Prakash Arjun Velip, Independent Prakash Shankar Velip. Curchorem 2, Congress NCP Sham Satardekar, BJP MGP Nilesh Cabral. Savorde 5, Congress NCP Govind Sawant, BJP MGP Ganesh Gaonkar, Independent Arjun Salgaonkar. And Sanguem 7, Congress NCP Yuri Alemao, BJP MGP Subhash Phaldesai, GVP Miguelino D'Costa. Bureau Report, Prudent Media. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.